Terima kasih sudah klik video ini. Sebelum nonton video ini, klik tombol subscribe dan tanda lonceng, karena subscribe itu gratis. Oke, selamat datang kembali pada siang kali ini. Kita berada di sini, tempatnya di mana ya? Kali Harapan. Iya, Kali Harapan. Kita habis parkir motor di bawah, kita akan naik ke pelar di atas. Oke, ikuti terus kegiatan kita hari ini. Tujuannya jalan-jalan. Oke, sampai ketemu lagi. Oke guys, ini kita akan naik ke mata air Kampung Harapan. Kita berjalan sangat jauh, jadi kita melewati hutan dan juga di pinggir kali. Oke, kita mau naik. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time. It's clear to see from up here. The world seems small. You can see it between. It's so beautiful. Meant to be the great outdoors. Oke, ini adalah mata airnya dari Kampung Harapan. Di sini adalah tempat untuk mata air ini alihkan ke arah kota. Jadi ini adalah tempat penampungan yang baru air itu ke arah kota di bawah sana. Termasuk stadion Dr. Bangkit. Nah, sebentar ini kita akan naik ke mata air di atas di kali ini, kali Kampung Harapan. Jadi itu terus ya. Oke. Sometimes you need to go and take a step back to see the truth. Distance you can tell. You and me were meant to be in the great outdoors, forever free. You and me meant to be in the great outdoors, forever free. Sudah sampai di
air terjun atau mata air ke air terjun kayak ini. Jauh kepala air, jauh dari Kampung Garapan, sangat jauh sekali di atas. Oke, kita lihat itu. Air terjunnya ada itu, lihat deh. Itu air terjunnya. Oke. Lihat, itulah air terjun. Kita bisa lihat. Oke, ini kita sudah sampai di ini, kita lihat-lihat dari dekat. Oke. Oke. Ini dia. Oke. Oh, sangat licin. Oke. Inilah mata air terjunnya, oke. Kita bisa lihat.